E ou enn fam antreprener, ou ena enn ti komers pou ou, ou vann Célia Rose-Ile. E nou pou selebre biento la Journée mondiale de la femme. E kouma ou trouve, anfin, enn madam, eski bizin travay azordi, de nos jours, kouma ou trouv sa? Se inportan pou enn madam travay. Kan travay, li pli depann lor li. Ek sirtou si ou travay dan biznes ou dan komers, ou gagn boukou kontak ek bann dimoun, ou kone dan Moris ki kalite dimoun ena, konbien kalite dimoun ena. E pandan konbien tan ou pe fer sa biznes la, madam? Gagn pre 10 an, plis ki 10 an. Enn tipe kouma bann regar bann misie, bann klian, bann zom anver ou? Ena ki korek, me ena ki pa korek. Me travay, li la, ou bizin travay. E kouma ou fer fas a sa travay la de toulezour, kot ena bann o, ena deba? O, deba toulezour ena dan travay, me selman, kan ou travay o piblik, ou bizin ena enn sanz bien, bien cool. Mem enn dimoun, sipa enn koze ki pa bien osi, ou fer krwar ou pa tann nanye. Sa se best way. Madam, e kouma nou trouve, ou enn travayer de Alpha Cleaning. E la, merkredi, nou pe selebre Journée mondiale de la femme. E ki sa reprezante pou ou antan ki fam, ou pe fer sa travay la, ki ena boukou koleg misie, ena tre pe madam. E kouma ou fer, kouma dir, kouma ou fer pou ou travay? Bien, mo travay, mo dir, pou kote mo lakaz, mo ed mo misie, mo bann zanfan. Me ena enn gran fasilite pou travay, misie, madam, nou koopere. Kouma bann regar bann zom ver ou? Lieu du travail? Wi, sa li, wi, tou respe. Pena okenn mo deplase, non, wi. E ou kontan ou travay? Wi, biensir, devan mo ladan, be, mo fer boukou kiksoz par mo travay, me boukou ki travay, devan servis mo ena pou travay. E ou enn anplwaye de Galaxy, ou pe travay, e dan Journée mondiale de la femme, e kouma ou trouv sa, anfin, kouma ou pe travay, kouma ou trouve la, bann madam pe travay de nos jours? Sa li enn bonn soz, vi ki deza nou'nn evolie. Avan, bann madam pa ti ena drwa, ni bann madam, avan, bann madam ti refere a menazer, tou seki menazer, res lakaz, okip zanfan, tousala. Me aster, tou partou inn evolie, madam fer tou kalite metie. Plis, oubien travay dan stasion. E ou, kouma ou trouv bann regar bann kamarad, koleg misie anver ou? Bien, pena okenn mank de respe, bien, zot tou respe ou kouma ou ete, ki ou enn madam, pe inport, zot respe ou.